Gobeithio eich bod i gyd wedi cael Nadolig bendithiol. Mae nawr ar drothwy blwyddyn newydd, blwyddyn 2018. A hoffwn dymuno i chi blwyddyn newydd llawen a bendithiol. Mae'n flwyddyn gyffroes arno ni fel enwad ac fel undeb. I fi, mae'n gyffroes oherwydd byddai'n dod i'r gader fel llywydd ac rwy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny. Mae'n flwyddyn gyffroes oherwydd ein bod ni'n dathlu hefyd ein cenhadon aeth i Fadagascar 2 ganrif yn ôl, ac ni'n gobeithio bydd pawb yn gallu ymuno yn y dathlu hynna. Ac wrth gwrs mae'n flwyddyn o her i'r enwad, gyda'n ysgrifennydd cyffredinol Geraint yn gadael ni yn mis Medi. Ni'n dymuno'n dda iddo a ymddeoliad hapus iawn. Ond bydd e'n gyfle hefyd i ni i symud ymlaen a parhau ar gwaith y me wedi dechrau. Ac ni'n gobeithio'n fawr iawn bydd na rhywun newydd wrth y lliw yn ein harwen ni unwaith eto. Blwyddyn newydd dda i chi.